yenhliziyo bahlale bethini. Enkosi. Ndicacisile ndathi ndingumuntu othintithayo xa ethetha. Yaye iyendlela. Because ke i-benefits nje zokuba ngusihlalo. Uyakwazi uvele uvuke wonyula umuntu ngobusuku. Ngezolo kube kuthiwa ngomso uyashumayela kodwa mnandi. Sikhokhelwe nathi masikhokheleke. Indaba yokuhlala ukuthini ukuhlala? Ukuthini ukuhlala? Ndifumana indaba yokuhlala uThixo yayithi nca ingeyonto elula. Ukuba bathi ngengqondo nenhliziyo bahlale bathi nca kuThixo. Zigildas zasekhaya akululanga ukuhlala. Akululanga ukuhlala. Hlala njani kukhwameva? Hlala njani kuThixo kule ndawo kuthiwa mawuhlale kuyo kungemandanga? Hlala njani kule ndawo kuthiwa hlala kuyo ube ulila ubusuku nemini? Kodwa kuthiwe hlala. Hlala ngoluphi na uhlobo? Kodwa kuthiwa hlala. Imbi yokuhlala ke Sister Judah requires umuntu ukuthi abe self-disciplined. It requires ukuthi umazi uThixo wakho. Yaye usazi isizathu sokuba mawuhlale kule ndawo uhleli kuyo ukuthi wahlala kuyo. Ifuna ingqondo. Ifuna umuntu ongaphazamiswa ziziphithi nobukhazikhazi balomhlaba. Uhlala kuThixo kufuneka uhlala uzithe. Yaye xa uhlala kuThixo uhlala uthandaza ngoba zininzi iziphazamisi apha endleleni. Uthi uhleli ubuphazanyiswa ngapha emaqeleni lento kufuneka xa uhleli ujonge ngehlobo ngoba baninzi abantu abaphazamisayo kodwa kufanele intoba zibe khona ezi zinto ziphazamisayo apha ezantsi emhlabeni khona ukuze ubone ukuthi unjani na. Athi umculi wasekhaya xa ecanda ukuhlala athi nca kuThixo. Athi gxotha ingcinga engendawo. Athi ngasixabanisa athi nakhumbula engendawo ingasiphazamisi. Uhleli. Ndiyaziva iGildas. Siyonwaba xa kuthethwa ngohlala. Ukuthi nca. Siyachulumanga lo mntu ngale ndawo yokuthi nca nje. Andazi nokuba yiwinter. Zibangele ukuthi sonwabe. Kodwa siyazantokobe ngesajuda. Kakuthethwa ngathi nca ngexesha lobawo. Ngexesha lobawo acenga ukuhlala. Acenga uthi nca kwisithunywa. Sithi ndindulule. Ngokokuba kuyazi ubambelele ngokokuba xa uyifuna into oyifunayo kuThixo kufuneka intoba ubambelele nokokuba imimoya ibhudla ngakweliphi na icala kodwa ubambelele ungasukumi. Wathi nca nomzalwane sibhizi isithunywa becala kwake sithi ndindulule ngokuba kuyazi uzandisayi kukundulula ukuba ngithanda umsikelele. Mbusikam kuba kaloku uyambona intoba lo mntu uthe nca nje unonelele intsikelelo
unalenzela intsikelelo ukhona umbuzo zigilda zasekhaya emveni kokuhlala. Amsikelele sikelele isithunywa sabuza ukuba ngubani na igama lakho uthi ndinguYakobi kodwa uthi ukusukela namhlanje awusayi kubizwa ngokuba nguYakobi uzokubizwa ukuba nguIsrayeli kuba ulwe noThixo weyisa. Kuba bathi ngengqibo enhliziyo bahlale bethena sihlala sekukubi imeko ingavumi izigilda zasekhaya kodwa sihlale ngendlela ingekho lula kodwa nje ngifuna unixelela namhlanje ukuthi le ndlela iyahambeka noxa inawameva nje kodwa iyahambeka. Hlala uThixo wakho bahleka abantu xa bebona into yokokuba hleli kangaka na kulo Thixo wakho kodwa akho nto bayibonayo xa bebona isiqu sakho into kwenzela zona iThixo akho nto bazibonayo kodwa balibala ukuthi uThixo esimkhonzayo akabekanga i-time frame ukuze asisikelele uThixo abuye ngexesha lakhe abuye zokuphendula abantu bakhe kubalekile ukuhlala. Masicenge ukuhlala kuThixo sithi nca kuThixo ngokokuba uzothi nca kwigilda kuba uthembelosi kuba sihamba ngosi kanti asisahambi ngabo siyabacula nje kodwa asisahambi ngabo. Uzocenga sisamabetha uzocenga umane usithi nca kusisanyameka kanti usisanyameka uzophepha uthi xa ujonga awuboni nto ngoba abantu balapha emhlabeni bayaphepha. Kodwa aba bazalwane athi amaSirayeli sisajuda athi emveni kokuba bekhululiwe nguMoses kwihlandla sikaFaro isandla esithe nkqi bathi xa bakulibala balibala ukuhlala kuThixo balibala sisajuda izinto abenzelwe zona nguThixo bakhala bathetha ngoMoses bathetha nangoThixo uthi uThixo akuvile oko uthi uThixo akuvule oko wathumela inyoka ezinobuhlungu okokuba zibatye bakhala amaSirayeli athi Moses thandaza ngelo xesha bacinga ukuhlala bathi Moses thandaza athi kuThixo wakazisusa inyoka ezinobuhlungu wathandaza uMoses wamcenga uThixo wacenga ukuhlala kuThixo wathandaza uMoses